Квез чизва хьи, къе 21 апрелдиз чкадал кӀвалахзавай идарайрин патал, чун патал чӀехи сувар я. Урусдал лагьайтӀа День местного самоуправления, чкадал идара ийизвай, гьукум кьиле тухузвай идарайрин пешекарвилин сувар я. Инал ацукьнавай юлдашар гьа сувариз талукь юлдашар язва. Лагьана кӀанда хьи, цӀийи сувар ятӀани, амма чкадал гьукум кьиле тухузвайбурун кӀвалах важиблу я чи гьукуматдиз. Вучиз лагьайтӀа инсанрин дерди-балаяр, яшайишдин ва вири инсандихъ галаз алакъалу дерди-балаяр аквана кӀанзава, гьабуру иесивал авуна кӀанзава, гьабурун дерди-балайрин мидадда кьуна кӀанзавай инсанар, къуллугъэгьлияр, инал ацукьнавай юлдашар я. Гьелбетда, квез аквазва хьи, уьмуьрар дегишзава, жуьреба-жуьре шартӀар арадал къвезва, йигиндиз физва уьмуьрар. Къени посланиеда чи гьукуматдин регьберди Владимир Владимирович Путина жуьреба-жуьре кьезилвилер арадал гъун патал тапшуругъар, эмирар, буйругъар ганва. Гьадакайни чи халкьдиз, иллаки чи аялриз, гележегдин акьалтзавай несилриз хийир жеда. Дерди-балаяр тӀимил туш чкадин органрин вилик квайбур, чи райондани тӀимил авач дерди-балаяр, гьам социальный объектар эцигун, ремонт авун, гьам рекьерин, гьам газдин, гьам экверин, гьам цин хъвадай, дигидай месэлаяр. Гьелбетда, чун кьилди, местное самоуправлениедин органар, республикадин, федеральный органар галачиз и кӀвалахар гьялиз чаз четин жеда вири патарихъай. Вучиз лагьайтӀа чӀехи пуларихъ галаз алакъалу я. Чи бюджетар, хуьрерин, чи райондин бюджетар тӀимил я. Саки вири муниципалитетар чи Дагъустанда абур вири дотационный я. Амма чалай алакьнава эхиримжи йисара дотацийрин кьадардилай хсуси къазанжар артухариз. Алакьнава чалай гзаф проектар кардик кутаз, 1000 гектардив агакьна хъсан багълар кутунва. Им Дагъустандин дамах я лагьайтӀани жеда, чун исятда сад лагьай чкадал ала Урусатда чӀехи промышленный багълар кутунва гьалтайла. 600 гектар шумягъди багъ, им чи халкьдин, чи инсанрин, чи карчийрин агалкьун я. 300 гектардив агакьна хъсан еридин, ичерин багъ кутунва, суперинтенсивный. Ана кӀерецар Ганиеври Завьян зонада, ана Шайдаеври, ина Бабаева, ина Имам Заничарлиева, Салман Расулович Бабаева, животноводческий комплекс хъсан. Ибур, гьелбетда, чи райондин экономика бине яз ихьтин проектри гзаф хийир гуда чи халкьдиз. Амма дерди-балаяр тӀимил туш, дерди-балаяр гзаф я. Эхиримжи йисарихъ галаз гекъигайла, гьелбетда, авунва бегьем кӀвалахар, амма санлай къачурла, чи инсанрин истемишунрихъ галаз абуруз яб гайила, ибур лап тӀимил я. Гьаниз килигна заз кӀанзава эвелни-эвел инал ацукьнавай юлдашар, куь, чи ветеранар, органы местного самоуправления кӀвалахнавай, чкадал идара ийизвай къуллугъэгьлийриз, вирибуруз квез къенин пешекарвилин югъ мубаракрай, квез сагъвал гуй, куь пешекарвал артух хьурай. Пешекарвал лап чӀехи месэла я исятда чаз авач. Чунни чирвал къачуз гьа цӀарцӀе ава, чазни бес кьадар чирвал авач, вучиз лагьайтӀа органы местного самоуправления чаз икӀ ва ацукьна са справка гана, са ам гана туш, чун вири патарихъай гьазурнавай специалистар, пешекарар хьана кӀанда, чаз экономикадикай хабар хьана кӀанда, чаз юриспруденциядикай хабар хьана кӀанда, чаз строительный месэлайрикай хабар хьана кӀанда. Яни чаз вири кӀвалахар чаз чир хьана кӀанзава. Образование чи хиве ава, чи хиве медицина авачтӀани, гьикӀ ятӀани чи халкьдиз къуллугъ ийизва, чи хиве социальный рекьяй таъминар ава, ихьтин месэлаяр авачтӀани, чна абуруз къуллугъ ийизва. Яни чи пешекарар вири, гьам хуьрерин тешкилатар, гьам чун вири патахъай, вири абурукай чун тамамдиз гьазур хьана кӀанда. Чаз кӀанзава чи акьалтзавай къуллугъэгьлияр, кӀвалахзавай юлдашар, работникар, квез куь чирвилерин дережа артух хьана чаз кӀанзава. Эгер квез чирвилерин дережа артух хьайитӀа, чи халкьдизни хийир жеда лагьай гаф я. Вучиз лагьайтӀа куьне са юкъуз ахтармишна кӀанзавай са чар, са арза, са обращение, гьам са юкъуз ахтармишда, дуьздаказ пешекарвилелди варцарал тадач. Адаз дуьз жаваб гуда, гьам дуьз рекье твада инсан, адаз дуьз консультация гуда. Яни вири патарихъай ацукьнавай юлдашрин дережа артух хьурай, жегьилрин дережа артух хьурай. Квезни мажибар артух хьун патал чаз бюджетдиз, хуьрерин, райондин къазанжар артух хьурай, гьахьтин къазанжар артух жедай мумкинвилер хьурай чи районда, карчияр артух хьурай, экономикадин бине тир агропромышленный сектор гьам вилик фирай. Яни и кӀвалахар хьун патал куь къуват важиблу я. Мад сеферда квез суварар мубарак хьуй, юлдашар. Куь кӀвалера шадвал хьуй эвелни-эвел, сагъламвал хьуй, ислягьвал хьуй, куь балайрикай, багърийрикай рикӀиз регьят хьуй, Квез кӀвалахдални, кӀвалахдани бегьем агалкьунар хьуй. Чаз агалкьунар авайди чаз чизва, а кӀвалахар къейднава мукьварал райондиз атай Сергей Ильич Меликовани, санлай къачурла рази тир райондин гьаларал. Чи вилик эцигнава мажбурнамаярни, чак квай гъалатӀарни чизва адаз. Гьа гъалатӀрал чна кӀвалахда цӀи ва гележегдин йисар. Мад сеферда квез суварар мубарак хьуй, куь кӀвалера шадвилер хьурай. Гила заз чидай гьалда Рамазан Гьарунич Абдулазизова, управ. Гьада вичин патайни квез мубарак. 21 лагьай апрель къе язва чи работники органов местного самоуправления ва чи местный самоуправлениедин вичин пешекарвилин югъ. И сувар относительно ихьтин жегьил сувар я. 2012 лагьай йисан 10 лагьай июндиз президентдин указдалди учредитнавайди, арадал гъанвайди и пешекарвилин югъ. И муьжуьд лагьай сеферда, 2014 лагьай йисалай муьжуьд лагьай сеферда чна и къаршиламишзава и сувар. Гьелбетда, 21 лагьай апрель, вучиз лагьайтӀа, 21 лагьай апрелдиз 1795 лагьай йисан Россиядин императрица Екатерина Вторая, кьвед лагьай Екатеринади, Елизавета, ада ам учредить авуна, арадал гъана жалование городам. Гьабурун са сифтегьан законодательный акт хьана. Гьелбетда, гьа чӀавуз ина общинный ихьтин формаяр, ва ихьтин гьар жуьредин чкадин самоуправлениедин абур авай тир, но гьар законодательный акт арадал гъана, гьадалай гьисабда 21 лагьай апрель гьа югъ тир хьана, 2012 лагьай йисан указдалди югъ, яз чкадин самоуправлениеди чпи чеб идара ийизвай югъ яз пешекарвилин сувар. Ну, гьадалай алатна Российский империядани хьана ихьтин чкадин самоуправлениедин гьар жуьре тешкилатар, 1917 лагьай йисуз Октябрьский революция гъалиб хьайила, чкадин самоуправлениедин месэлаяр дегиш хьана, сифтедай создавать хьана советар рабочих, крестьян, солдатов. Ахпа арадал атана Советы народных депутатов, выборар физ хьана, выборар альтернативный туш лугьузва къенин юкъуз, туштӀани выборар хьана, тешкилзавай Советы народных депутатов, гьабуру тешкилзавай исполнительный комитетар. И государственный адахъ галаз абурун алакъа авазвай, гьелбетда, кьилди тиртӀани. 1932 лагьай йисалай кьулухъди СССР амачирдалай кьулухъди цӀийи Россия арадал атайлани, и чкадин самоуправлениеди дегишвилер хьана, сифтедай кьабулна 1935 лагьай йисуз закон общих принципах организации местного самоуправления, сифтегьан, амма кьвед лагьай вариант исятда, действующий вариант кьабулна закондин 2003 лагьай йисуз, исятда гьам къуватда ава, общих принципах организации местного самоуправления. И Конституция чи Российской Федерации закрепитьна норма местного самоуправлениедин, авазва глава, муьжуьд лагьай глава, посвящённый местному самоуправлениедиз. Местное самоуправление государственной властидиз хадис жезвач, но гьа вертикальда гьам как основной абурукай яз авазва чкадал тешкилзавай кӀвалахдин местное самоуправлениедин. Местное самоуправление тешкилзавайди, конечно, муниципальное образование. Гьабуру муниципальное образованиериз гана статусар. Гьихьтин статус: сельское поселение, городское поселение, муниципальный район, городской округ, городской округ с внутригородским делением Махачкъала хьтин, статусар ава гьар жуьредин. А муниципальное образование 20 агъзурдалай виниз ава Россияда. Дагъустан пуд лагьай чкада ава по количеству муниципальных образований. 736 муниципальное образование ава чи Дагъустанда. Гьелбетда, чкадал чи местное самоуправление кардик кутун патахъай екерал къвазва чкадал алай чи кадровый потенциалди, органри, Нариман Шамсудиновича лагьайвал, органри кӀвалахзавай инсанри. Гьелбетда, чахъ къенин юкъуз гьахьтин еке практика хьанвач кӀвалахдин тешкилна. Иллаки чи Дагъустанда, за гьа лугьуз жеда, чи органрин кӀвалахзавай муниципальный служащийр ава чаз, муниципальный учрежденияр ава, депутатар ава. Гьабурун арадани авазва чпихъ опыт авай, чирвал авай. Исятда къвезвай жегьилрикни квазва чпин рикӀ алай кӀвалахда цӀийивилер тваз кӀанзавай инсанарни. Чаз эхиримжи йисара республикада гьахьтин пехилвал ийидай хьтин бязи абурун нетижаярни хьанвайди гьа рекьяй. Кьил къачуртӀа, 2018 лагьай йисуз конкурсда кадровый резерв «Мой Дагестан» победитель Саид Насимович Темирханов, чи заместитель главы администрации. Чи работникри са шумуд касди кьил къачуртӀа, Эльдар Абдулмежидова, Виталий Алисенова, Назим Рамазанова, Ирек Гаджимирзоева, и олимпиадаяр хьайи вахтунда республикадин конституционные основы местного самоуправления рекьяй ихьтин хъсан чкаяр кьуна, ихьтин. Гьелбетда, и кӀвалах чна хъсанарни кӀанда мадни, алахъна кӀанда чун, инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, им 16 лагьай числодиз республикадин кьилин везифаяр вахтунда тамамарзавай чи ватанэгьли Меликов Сергей Владимирович атана районда гзаф идарайра, объектрал фена, в целом развил, амукьна, ну, кимивилерни чи кӀвалахда, чаз чизвайди я, авайди, глава муниципального района, адаз ам гуда чна гьадалди кӀвалахда. Чи ветеранриз виридаз мубарак ийиз кӀанзава, сагъвал хьуй абурухъ, чпин яхцӀурни тербия гудайвал. И кӀвалахзавай юлдашрин агалкьунар хьана кӀанзава. Чухсагъул. Гила заз и формада, гьелбетда, сувар профессиональный югъ, и абур галачиз, наградаяр галачиз датӀаша. Постановление, в соответствии с постановлением главы муниципального района, почётной грамотой муниципального района Сулейман-Стальский район награждаются Рамазанова Мария Мирзехановна, ветеран муниципальной службы. Чухсагъул, куьне зегьмет чӀугунвайди гзаф йисара. Сагъвал гурай. Мирзеханов Бесултан Жамалдинович, ветеран педагогического труда, учитель муниципального района Даргуш-Кармалятской средней общеобразовательной школы. Директор школы. Чухсагъул. Гзаф йисара школадин директор авуна куьне, хъсандиз кӀвалахнавайди школадин, кижар ганвайди, исятдани куьне хвенвай адетар, куьне гьазурвал акунвай пешекарри адетар куь давамарзава. Заз кӀанзава куьне директорвал исятда ийизвачтӀани, школа куь къаюмдик хьун. Квез чизвай тежриба, акьул, зигьин, акьалтзавай несилрал, жегьилрал, муаллимрал агакьарна. Квез сагъвал гуй, мубарак хьуй. Чухсагъул. Сейдуллаев Руслан Робертович, главный специалист отдела экономики Управления финансов и экономики администрации муниципального района. Мирзеков Магомед Рамазанович, депутат районного собрания, учитель Новопоселковой средней школы. Райондин дерди-балайр мадни эциг чи вилик, абур гьялда. Куь селебез са кьвед-пуд месэла чна гьялна. Сагърай, чухсагъул. Сагъвал гуй. Памятными именными часами главы муниципального района поощряются Гаджиханова Селимат Гаджихановна, заместитель главы администрации поселения Герейхан. Мубарак хьуй квез. Сагърай куьн. Казалов Владимир Жамалдинович, заместитель директора ООО «Касумкент-сервис». Благодарность главы муниципального района Сулейман-Стальского района объявляется Абаскиплоев Мирлан Салимовичу, заместителю главы администрации поселения Совет Алматинск. Асадуллаев Темир Мурадович, главный специалист отдела по делам ГО ЧС и мобилизационной работе администрации муниципального района. Почётная грамота. Гасанбекова Сергинат Магомедрасуловна, главный бухгалтер муниципального бюджетного учреждения муниципальной централизованной бухгалтерии. Шихмамаев Роберт Гусейнович, участковый уполномоченный отдела Министерства внутренних дел России по Сулейман-Стальскому.